বা প্রকাশ করা, এগুলো তো আর কোনো ঝামেলাই পড়ে না। Kokborok Library wngya khe ba Kokborok and Others Language Development ni je office o chwng chini Tripura ni kaiba bosongno twiwi chwng oro kaisa oro meeting khlaijak kha. Aboni bisingo tini manjak kha Mog somprodai ni borok, Chakma, Halam community, Lusai community, hwnkhe tei oro je tei baki je tongnairokni borokno twino chwng oro meeting khlaikha. Je Kokborok development ni loge loge je indigenous jara chikon chikon chini je wngkha tongmani, jara oro tribe tongmani, dopha tongmani, borokni language no bo development khaina bagwino chwng omo hai khe chwng 6 month ni por por oro asugo. Chwng tabuk 6 month no teibo agogwi 3 months ni por por omo hai khe agognai. Boni bagwi chwng borokni bagwi je magazine wngya khe ba kaisa boi prokash khainai bwskangni 15 October ni bisingo borokno joni bongni manuscript joto swimani borokno joma ridi saka, kisu kisu joma rikha. Aboni pore bwskangni 15 tarik November o salnwi no, 15, 16 November chwng oro borokni oro je Halam, tarpor nini Kuki, Lusai, Mog, Chakma, borokni protekti community ni jerokom writer bo tongnai, bongni bisingo jara gyani guni ba jara tongnai borok tongnai total 20. Bongni delegate tongnai 20 jon khlainai. Borokno twi chwng kaisa seminar khainai. Bahai khe bongni bhasano chwng development khlaina. Je aboni bagwino chwng nangkha khe bwskangni ADC ni odhibesono ei je teachers recruitment chwng jokhon wngo khlaio, o teacher recruitment ni somoyo bo chwng aro je songrokhon hai je nini Mog ni teacher, Mog bhasani bagwi, Chakma bhasani bagwi, Lusai ni bagwi, Halam community ni bisingo kwbangma tongo boni bisingo. Kokborok sanai ni bisingo jerokom tongma hai, Debbarma, Jamatia, ba kwbangma je tongma hai, boni bisingo kwbangma tongo. Aborokno development khaina bagwino chwng tini oro o meeting manjak kha, khlai lai kha. Chini birodhi dolni neta Bimal Kanti Chakma bo tongo. Tai bongni Chakma, Mog, Lusai ba onnanno somprodaini je jara oro lekhok, swikwrwngrok, jara oro koktang swinairok, chikon chikon boi swinairok, borok tini oro jotono tongbaio. Aboni bagwi chwng tini oro kaisa oro khub nangmani meeting khlaijak kha. O meeting ni bisingtwi chwng onek kisu kwtal khai borokno lama phunugwi manani chini ekta asa. Boi rok khe tini khulokjaknai de sir? Tini khulokjak abo hwnkhe chwng 15 October o jokhon a kagoj manbainai, chwng jokhon 15 November o hwnkhe bono a boino chwng prokash khainai. Hwnkhe chini je fund ni beparo chwng swi tongo, kisu manani bo asa tongo, sudu Kokborok simi ya, joto bhasani mane language no development khaina bagwi North East Council ni chwng ekta tabuk ekta songkhet manwi tongkha, chini abo sanction wngsinai. Abo jodi hwnkhe jehetu Kokborokni Roman script bai chwng taklai je class 1 ni simi je chalu khlaimani, khali ni 2 ni simi wngnai, omo hai khe thangkhe, thangkhe, thangkhe bwswk thangman chwng nangkha khe taklai 2025, mane 25 o chwng ontoto KG 1 ni simi bo, KG 1, KG 2, hai mane class 1 student rokno tei tumnani bagwi, jara drop out, mane jara chwrai chwrai no tei school o tumna bagwi bo chwng uansukha. Class 1 ni simi ya chwng KG 1, KG 2 ni simi chwng thangna khe through through bokno. Aro khe chini medium tongo English medium plus tabuk mot chini Tripura haste o 575 ta Kokborok mane ekta ADC school o Bangla ni convert khai English medium khlaijak kha. Ebong bwskango teibo khlaijaknai.